Hayi, ziyashaya. Ya, la kaMayimayi la kudliwa inyama. Ikhona indawo enje eThekwini? Ikhona. Ikuphi? Iziningi iy'ndawo enjena. Ikuphi? Khona uMagumede laphana. KaGumede, khona uMagumede oshaya inyama. Nalaba khona, yabo nje lapha kunebongo la. Khona. Nangu ugogo. Sawubona gogo. Uyaphila? Ngikuphathele nabo wele gogo ozobabona. Yeah. Washo abafana tata. Sanibonani. Naze nabahle bo. Siyabonga. Na abagogo ngibaphethe ngisenabo bephila impela manje. Kumele ngibathi Usekhaya ubaba. manje kumele bazobona ugogo. Hey webani baze bayintombi ezinhle. Yeah. Hey bayafana. Bayafana gogo. Ungabahlukanisa Ngicela gogo. ukuthi nazi umhlaba uhawu baleki. Nifunde isikole. Gogo, abafundile abantu bayacula ama-celebrate gogo. Hawu. Kanti Hayi, sibalulekile isikole gogo. hey Sibalulekile impela isikole gogo. Sibalulekile isikole. kanti abacula nabo. Bayacula gogo. Hayi bona iphathe kahle lezi ngane Banzima sencane. kabi. Banzima kabi gogo babona nje. Hayi ngokho abantu baphathe kahle labantwana abancane. Abekho bancane gogo bakhulile. Eh hayi. Sibancane impela. Ha, singenile nathi. Ningenile. Hawu sicela inhlanhla. Yeah. Hawu Magebo wazaletha iy'ntombi ezinhle ebeni nami kwami nginey'nsizwa futhi. Hawu. Yabona uzophatha izwe manje. Zikhona insizwa gogo. Zikhona iy'nsizwa. Manje ziyothatha kanjani gogo ngabe fana nje? Eyi impela Yebo, boy. Bona ngaba ngizothi omunye kanti omunye. Hayi kunjalo impela ngiyathatha boy. Eh gogo. Hayi Magebo zaze zazi iy'ngane zikhuphuzela uboya. Manje gogo ngitshele uyothatha kanjani nje ngoba befana kanje? Angazi ngoba uzothi omunye kanti sekuwomunye. Omunye kanti usekhuluma nomunye. Nabo gogo bangamrobha mabenje hayi. Hey, Mm. hayi cha siyabonga Makabethu zinhle iy'ngane zakho. Siyabonga gogo. Ah, webantwana niziphi kahle, nizwe kahle. Yebo, sizwe kahle gogo. Umuntu nje mema lapha phambi kwenu awungisabi ngisi into zethu. Kathi uzokuphazamisa nge-stress. Yebo gogo. Salungisa into zami. Yebo. Isikhathi siyeza. Bheke la emahlweni. Okay, siyabonga gogo. Ugogo sasibheke emehlweni. Sasibulamele. Hello. Hi. Network yakhe. Ah, we network. Uthe niyobheka emehlweni. Ugogo le baze babahle abantwana kanti nami nginensizwa. Yeah. Ugogo useqalile uyaqondisa kumanje. Eh madoda. Kodwa uyayipopola ingozi ugogo uyamuzwa. Eh, ethi unzima la. Uthi hayi bazangirobha laba. Bazosirobha. Uzathi yilo kanti yilo. Kephi ukuhlukanisa? Hayi kunzima mina ngikhona. Kulula kanjani ukuhlukanisa? Angithi ubusukwazi ukuhlukanisa. Ngingaselapha. Ubusukwazi ukubambile ukuthi siyakwazi ukusibamba ukuthi Angikhoni-ke impela nje. Awungitshele. Kanti futhi kumele ungakwazi. Kuyingozi ukwazi ukuhlukanisa amawele. Kuyingozi. Singahlukaniseki. Kodwa ke Ah ah awungitshele nihlukaniseka kanjani? asihlukaniseki. Ngoba ngingasho into engathi ngawahluka sihlukanisa ngayo ivele iphele. ivele iphele. Ingabiswa nayo. Ngithi buka ibala la ivele lisuke yes. Ah ah nina niyazi konke niyaziyo nina. Cha, ayikho esihlukanisela ngayo. Nisile kodwa nani manje, hayi. Sisile. Yishoni ukuthi yini enihlukaniseka ngayo? Ayi ngeke, asifuni ukuhlukaniseka. So bese siyonile. Bese siyonile. Yabona? Inyama eningi. Okay, let me do this. Sesidla inyama. Nale nyama eningi. Nayi inyama eningi. Nanini? Oh, babe badedele. Hawu phela amatekisi awasekhaya mdlala wona. Ngicabanga umfana oshiye. Hawe, hawe, hawe. Hello. Hayi, hey, angifuni nokuyikhuluma le. Awuqobe ngaba awuqobe. Sikwamaye maye. Ya, ziyasha. Sizodla inyama eningi. Sikhohlwa amadumbe. Hey, ay. Namhlanje. Hayi mina ngibambisile. Ngiyaqala. Baba ngoqotsheni. Saba abantwana baxolele abantwana. Xola nami ngiyalalela. Hey. Yes, Minoff. Hayi webhuti Yes, omdala. Minoff. Thwele. Yabo ke kubhadelwa. Hayi webhuti kubhadelwe njengayizondi. Ukuphi? Hey, ngisendlini zotshani, ngisekhaya. Hayi buya manje, buya emakhaya ndoda. Hey. Hayi ngizonyuka nje webhuti, ngizonyuka mhlawumbe ngolwesine. Uzonyuka nini? Ngolwesine. Hayi buya nkabi, buya nkabi. Hayi. Hayi ngizoqhamuka nje ke funa izokhala manje. Hayi akhale bhuti, akhale manje. Uhleli nabafowethu lapho. Uhleli nabafowethu. Oh, Lezi buye ekhaya. Hayi ngizonyuka webhuti nje kungekudala. Kuba umduduzi. Awe. Manje nidla inyama eningi lapho. Acela usihamba kanje. Khona isiginci sakhe enhliziyweni.